Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Orasma dihita salihutna. Orasma nang dihamu namangihutun ibadahon yan jabuta kanup marsada-sada. Tapukama parminggota diwagasan manogoton martangyang nahohom mahita.
Amen. Marede hita sian buku ende nomor 125 ayat 1 dot ayat 3. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohakku Jehovah, ninna ibana do, haholongon sa leleng-leleng na hubahen makaholongiho, dibaheni Hutaitiho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Sailehon jala patubu madihami haporseaon nasitong. Tabay mahaporseaon nami ganop ari, asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangasi. Asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami. Say oloy mapangiduan nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggu. Dinonomari ma ulahamu nasa si ulaumu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatadoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu,
ro dipangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dinaonom ari do ditoppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian ma ibana di ari papituhoni, dibahenido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tu mangihon dohot mangguruhon. Imasahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon na hombar tu patiknai. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, laho mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Puhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami, tung najot-jot do hami manimbil sian akadalan munabadia. Songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aindang dihalomohon roham, hamatean ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu. Sesa masa luhut hai guduhon nami, dohot pangalosion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami, marhite-hite panindangion, dohot hagogoon niton di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bayan hasangapun di guar munabadiai. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Nahundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Ginjang. Ibaheni tarbain ibana do panguluhon ro di ujungna. Akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasangapon madi debata na di Ginjang. Amen. Tajahama hatani debata turpuk ni hari Minggu imana tersurat di Job 30 ayat 1 sahatu ayat 10 sada tajahama mar sorik-soring. Dungi Roma alus ni Jehovah tu si Job marhite sian haba-haba nin nama. Ise do ibana na naing paholom tup-tupan marhite sian pakatayon na somar panimangon. Uahoho si magotingmu songon bawa. Aidung do nanaing suku konok kutuho asahonian mangajariau. Di dia doho uju au paujakon tanoon paboa mai molotung sikop panimbangan ni roham. Ise ulaning mambahen suhat-suhat na najolo, peak botoon mudui, manang ise ulaning pagistang hotang pamalok di atasna. Di atas ni aha ulaning ditanom hajongjongan ni akak yang napar tunggul, ise ulaning mameakon batu parsuhina. Ujurap mamuji-muji au akabitang si dongdong, jala marolop-olop sude anak ni debata. Ise ulaning manutup laut marhite sian akap itu, uju digucangna ruar sian bortian. Uju au manjadihon ombun bahen pakyanna, dohot haholomon bahen lilitna. Uju au mambuhul parbalohanna di atasna, jalahu pahot di ibana racang-racang dohot itu. Laos hudok mah, itap nion doho jadi ro. Jala endang jadi salpuanmu, ikondison sulon manggusang-gusang ni aka galumbangmu. Ima sahatna, martua mana tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Tuhan
tidak kemah haporseotai songon nahina tidak kon nidongata sahaporseaon disandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natuat tu banuatoru dung ditanom namulak mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargugu naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea diton di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Horas madihita sahuluna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, hari Minggu tanggal 20 Juni 2021. Pertanyaan wek. Hari Rabu tanggal 20 Juni 2021 pukul 10 siawib. Patupaon di Huriata do pertanyaan wek marhite live streaming melalui YouTube Sian Gareja. Sude ruas ni Huriata boy mandohoti pertanyaan ini di bagas tabe. Penguatan kelompok kerja TLP HKBP. Hari Senin saat rodi hari Jumat tanggal 20 sada saat 25 Juni 2020 sada di Patupa Huriata HKBP do pertemuan penguatan kelompok kerja ale-ale tupa liat pandita HKBP maringanan di Parhutaan Jetun Silangit. Hombartusi Pendeta Osator Simanjuntak Borhaddo menghadiri pertemuan ini mewakili HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Pelepasan Sintua pensiun. Minggu tanggal 4 Juli 2020 sada di Parmingguan pukul 10 WIB Naeng patupaoma pelepasan Situa Purnabakti naung mamasuhi usia pensiun. Ima Sintua Herminanti Borus Sirait Sianwek Pulau Asem dohot Sintua Terman Siregar Sianwek Perhubungan Rawamangun Opat. Penahbisan Pandita. Hombar tu surat penugasan Eporus nomor 102 pitu garing L.0 sia garing 6 garing 202 sada tanggal 10 sada Juni 2020 sada tentang panitia khusus HKBP Rawamangun tu penahbisan pandita di PA Raja Tarutung ima di tanggal 25 Juli 2020 sada. Hombartusi nungatar pilit panitia penahbisan pandita Sian HKBP Rawamangun. Susunan panitia Boy Mata Bereng di warta cetak manang di website HKBP Rawamangun. Tahalasom ma kesempatan dohot tugas pelayanan ima gabe bolahan amak penahbisan panditai jala ala kondisi COVID-19 gabe di Patupa di kantor pusat HKBP PA Raja Tarutung. Tuhata mam nama ngaramoti ulauni mama sumasu sude panitia suang songoni sude ruasni huria HKBP Rawamangun.
Ulang tahun HKBP Rawamangun. Tanggal 21 Juni 2021, Ima Ari ulang tahun Gereja HKBP Rawamangun pa 57 tahun. Patuduhon Lasni Rohata Jala Mandok Mauliate Tutuhata, hari Senin tanggal 21 Juni 2021 pukul 10 pitu WIB manang jam 5 sore, tapatupa do pertangyangan secara tatap muka maringanan di Gerejata, jala disiarhon marhite live streaming. Di pertangyangan ini taundang do aka tokoh dohot pendiri Gerejata HKBP Rawamangun, dohot utusan Ganumwek, aka dewan, ketua seksi dohot sude parhalado. Arop rohata boi sude rap ro tu partangyangane. Hari Minggu tanggal 27 Juni 2021 di permingguan pukul 10 WIB di Patupado pertangyangan ibadah khusus perayaan ulang tahun HKBP Rawamangun pa 57 tahun ini. Pelean tahun. Penerimaan gereja sian pelean tahun adongdo peningkatan. Maliate ma diganup ruas naong pasahaton pelean tahun na. Tu ganup ruas naso pasahaton pelean tahun na dope asa di pasahak ma hombar tu pasu-pasu naong tajalo sian tuhata. Pelayanan dewan-dewan. Dewan Marturia. Seksi sending Dewan Marturia naing patupa pelayanan ibadah di hari Kamis tanggal 24 Juni 2021 pukul sia sahatu pukul 12 tu lapas kelas sada Cipinang marhite Zoom meeting. Jala hari Senin tanggal 28 Juni 2021 pukul sia 30 sahatu pukul 12 pelayanan tu lapas narkotik Cipinang marhite online. Dewan Koinonia. Sekolah Minggu. Sekolah Alkitab Liburan atau SAL dohot Bible Camp pra remaja. Ulaon mengisi libur sekolah Minggu HKBP Rawamangun naing patupaon kegiatan SAL dohot Bible Camp dohot tema Aku menjadi teladan seperti Kristus. Ulaon dipatupa di tanggal 10 Juni sahatu tanggal 3 Juli 2021. Informasi tu aka kegiatan boima dipangido sian kakak guru sekolah minggu nabe. Sude anak sekolah minggu dohot akan atoras mandohoti ulaoni. Di hari Sabtu tanggal 26 Juni 2021 pukul 10 WIB maringanan di HKBP Pasar Minggu naing dipatupa pembinaan dohot pelatihan guru-guru sekolah minggu se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite Zoom. HKBP Rawamangun mengutus 2 halak GSM lau menghadiri pembekalan dohot pelatihane. Naposo Bulung. Hombar tu parheheon naposo HKBP Rawamangun panitia membuka pre-order tu aka si panganon dohot si inumon. Aka menu boima dibereng di Instagram @tim_HKBP Rawamangun manang menghubungi Megata Siregar melalui WhatsApp di nomor 0812 sia 0 sada 0 tolu 062. Pelayanan umum. Presensi jemaat dohot pencatatan kehadiran jemaat. Hombar tu penerapan dohot menjaga protokol kesehatan, daftar hadir permingguan HKBP Rawamangun nunga memakai aplikasi di sude permingguan. Dohot tahapanna ima sada. Sude ruas wajib menginstal aplikasi HKBP Rawamangun.id di ganup HP nabe andorang suatu gereja marhite Play Store manang App Store. Paduahon, daftar hadir di kebaktian masuk ma tu aplikasi HKBP Rawamangun.id
pilih menu online check-in. Patuluhun, mangisi nomor HP, goar, wik, dohot suhu tubuh, na adong di mesin pengukur suhu. Papaton, patuduhon barcode tu penerima tamu, asa dilehon stiker tanda naung registrasi. Molo adong kesulitan di ruas, adong do petugas lau mangurupi. Tikting naing marbagas. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagasam ma Hesekiel Maruli Tua Tanjung, ruas ni HKBP Resort Sukadame Pematang Siantar, anak ni Amata Richard Tanjung Nahinan, tubuh ni Inata Ersemina Borus Sialagan, dohot Orwana Helen Dava Cahrini Hutapea, ruas ni HKBP Rawamangun, wik Duren Sawit, boru ni Amata Cakrin Tua Hutapea, tubuh ni Inata Lince Romauli Boru Gultom. Pamasu-masuon di hari Kamis tanggal 24 Juni 2021 di Gereja HKBP Resort Sukadame Pematang Siantar. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma Baginda Mario Sumurung Parhusip, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, wik Kelapa Gading, anak ni Amata Ronaldo TM Parhusip, tubuh ni Inata Lasmaida Borusi Tanggang SPD, dohot Orwana Yusniar Rovince Lasria Boru Naibaho, ruas ni HKBP Resort Pangururan. Boru ni Amata Situa Tambatua Freddy Naibaho, tubuh ni Inata Happy Boru Sinurat SPD. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 26 Juni 2021 pukul sia WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tambahan ruas nomor sahid, Nyonya Lubis Boru Silalahi, Sianwik Gangkana, perawatan di Jabu. Tuhatama nama masu-masu Parsaripeon, nasida gabe Parsaripeon nadenggan di akka naing marbagas. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahma di harotas tikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama akka berita masa dohot ulaun akka situ paota bahen sangap di guarna. Songoni matikting di huriata di minggu sadarion. Dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
hata ni debata di minggu ta sadarion 5 minggu patoluhon dung Trinitatis imanan yenet sian 2 Korin pidu onom memukai sian ayat sada sahatrodi ayat 10 tongonom mahatana ujahama dihita saluhutna na mga poy dohami akadongan pangula asa unang magopo pajalomuna di asini rohani debata ay didokdo ditiki parasiad do hutangihon jala di ari haluaw do hurupi nuaing matongon tiki parasian nuaing maari haluawoni dang mga lehon pertutuhon hami di agya ahape asa unang hasurahan tohonan nami dinasaluhut hupatuduhok kami diri nami tongon akka na poso ni debata di bagasan habengeton godang di bagasan akka hapursuhon hasusaan dohot hagogoton dinahona pukul dinatarhurung di bagasan haguturon di halujaon, di makar ni mata, di parpuasaon, di bagasan hatomanon, di bagasan parbinotoan, labas ni roha dohot habasaron, di bagasan tod di parbadia, di bagasan holong ni roha na somar pangasi, di bagasan hata hasitongan, di bagasan hagugoon ni debata, marhite-hite si jata hatigoran, di siamun dohot habbirang. Mamolus sian hasangapon, dohot haleaon. Sian barita na roa, dohot barita na dinggan. Songon akka na mga liluhon, hape parsitong do. Songon akka na so tinadda, hape na tinadda do. Songon na naeng mate, hape na mangulu. Songon akka na binunu, alay dada na mate. Songon akka na marsak, alay toktong do parrohan alas. Songon akka na pogos, alay torop do di pamora. Songon na soparadongan, hape saluhut do di gomgom. Ido sahat na, oras madihita amang dot tinang, oras madihamu na di bagasan na mangyuton ibadah live streaming atar sarupa te alus na te na di live streaming dohot na di gereja atar sarupa suarana atar sarupa guguna bado manginang na gali tuduh hita alani perkembangan kopiton Porsea mahita mang dotinang molo di bagasan haporsiaon nahot dituhani di bagasan protokol kesehatan nadinggan dangro yang go sahit COVID-10 sia apalagi ditabay ma dohot semangat dinalaho mangalusi selamat hari mingguku selamat hari minggu ma dihita anggon dang berani masuk ke gereja COVID-10 amanginang dohot akadongan di bagasan minggu sadarion ditaringoti ma songon sada ulaon na pinasahan ni Tuhan ta Yesus dung mati Tuhan Yesus, dung hehe Tuhan Yesus, jala dung nakko Tuhan Yesus, di padiri Tuhan Yesus do, ulaon, parsuruon, asa saluhut jolma. Maboto, jala taruli, baritalas ni roha. Jala nungga godang
akka parbarita nauli. Akka na jinou ni debata, akka na pinilit ni debata, laho pasahaton, barita nauli, sahat, tuhita sonari. Di Jerusalem do Tuhan Yesus. Ale sahat do baritana sahat tu Samosir. Sahat do tu Rawamangun. Ala niya hamai amang do tinang ala adong na napasahaton. Ala adong na mabuan, jala adong na mamaritahon, tuhita, ubahin na sahat baritai, sahat tuhita. Abad 10 siya, molohita halak batak, di bagasan haholomon dope. Unang majo, abad 10 siya, abad 20 pe, persitongaan. Ay godang dope, halak kita na mangulu di bagasan haholomon. Godang dope akka persitabian, manang perbeguan. Godang dope hita marsoba, tutinabor, manang tabak ni na tua-tua manang leluhurta. Ubahen na amang dot tinang, di bagasan pardalanan ni barita nauli, di tahun 1824, rodo perbarita nauli, Burton dan Bart. Rodo di tahun 1834, Munson dan Liman. Tumace godang do akka tantangan na niya dopan ni akka perbarita nauli. Laho pasahaton hatana. Tuhalak bata hati hai. Parbue ni kegelapan di halak batak hati hai. Perbarita nauli Samuan Munson dan Liman. Gawe dialang do. Orang Batak memakan perbarita nauli. Alatung di bagasan haholo dope nasida. Masih di dalam kegelapan orang Batak tidak memikirkan apa yang menjadi berita sukacita atau barita nauli. Maka dari itu Bapak Ibu sekalian, di tahun 1860-an, Roma RMG, itu adalah lembaga misi dari Jerman yang mengutus para misionaris datang ke Tanah Batak. Kalau kita melihat Munson dan Liman masuk ke Tanah Batak melalui Tapanuli Tengah, RMG masuk ke Tanah Batak melalui Tapanuli Selatan, sian pelabuhan Padang. Mungkin ngabuita kumparo namang dotinang pardalanan ni perbarita nauli, tuhita halak Batak. Buasa may kosaha baritaon ala nunga dipilih debata, disuruh debata, saluhut akka sisean laho pararaton barita nauli. Matius 28 ayat 10 sia 120. Di Tuhan Yesus do, jadikanlah semua bangsa murid. Ubaheni amang do tinang di bagasan saluhutna akka ulaun barita nauli. I akka ulaun ni debata. Persuruan ni debata.
laho mangarahon saluhut jolma natinopana majonok manang rap mardalan di bagasan hatana. Ido ulaon barita nauli jala permingguat tahun ima sada bentuk ulaon barita nauli tu saluhut jolma. Ini di bagasan saluhut akka ulaon ni parbarita nauli. Tantangan di dalam menyebarkan berita sukacita memiliki resiko dan tantangan masing-masing terhadap suku atau personal orang yang disampaikan berita sukacita itu. Dan pada tahun-tahun sebelumnya, HKBP juga mendirikan satu dewan misi, satu biro misi, yaitu Biro Zending. Asa ahama amang dotinang, asa diulahon tong, ulahon persuruan di debata. Apa yang diperintahkan Tuhan Yesus harus dilakukan ketika Jerman membawa berita ke Indonesia. Indonesia ataupun yang lebih spesifik orang kita Batak harus melakukan hal yang telah didapatnya dari misionaris. Dan kita melihat Bapak Ibu sekalian, RMG atau para misionaris datang ke tanah Batak bukan hanya dengan firman Tuhan saja. Ketika mereka telah dicukupkan Tuhan, RMG ima lembaga misi di tanah Jerman di bawah dosude akka narikot laho pabuahon akka nadinggan akka nasuman di hita halak Batak pohado hita marnida taringot tu kesehatan di pabuado alana tikina jolo molo marsahi sada dana tuluari tor dibuat do tu akka namalo ate berarti kunon molo akka namalon berarti akka na ro tu akka namalo akka na hurang malo rodo tu datu kita tikini ibain saluhut akka nadidokna akka ubat-ubat hape Roma sian misionaris Holland bombondo vitamin C do dilean tu halak Bataki tormalum permen dikasih budo taida temang dotinang vitamin C kan tonggi dei tera bombon tunggilean ni bah jago do tuni halakaninna. Alana konsep hati-hai, siapapun yang bisa menyembuhkan, itu ilmunya lebih tinggi. Bukan ilmunya lebih tinggi, wawasannya yang sempit. Di pasahak ma kesehatan, diajari ma akan nadinggan, mungkin akan natutuan iba, adong dope na mengalami tetapi taringot tu buang air, dan anong dopetik ini toilet. Laho tu pudi-pudi mamboan atukat-tukate. Ubah ini amang dotinang. Kodang do akka parbinotoan na pinasahat ni akka barbarita nauli. Yang kita tahu ketika orang
RMG atau para misionaris datang, mereka banyak penolakan. Apa yang tidak mereka sukai, mereka tentang. Ada buku dari Sandit Crown yang mengatakan peradaban orang Batak ketika memakai pakaian. Di tahun 1800-an, ketika para orang India, para saudagar-saudagar membawa pakaian, ada orang Batak, halak kita, na bawa memakai daster. Ipatudu mamang dotinang. Ketika orang tidak mengetahui apa guna dan fungsinya, akaburua memakai jas. Jadi peradaban antara firman Tuhan, berita nauli, yang dibawa oleh misionaris mengajarkan, memberikan pengetahuan, kesehatan, dan kesejahteraan. Itu berita nauli na pinasahat para misionaris hati-hati. Ubah ini ketika ada penolakan di dalam orang Batak, pasti hal-hal yang tidak sesuai dengan pandangan manusia akan dilakukan. Oputa no mensen hiado diikat di sada bona ni hariara. Molohiahi tatu tarutu adong dope bona ni hariara di ima di huta dame. Diikat do disi asalao di alang di pamate. Tantangan demi tantangan dihadapi perbarita nauli. Ubah ini ikini halak Batak dang mangatusi dope taringo tu barita nauli. Dang boy dope manghyuton peradaban di Jamatta. Alai nuaing muliate madi akka para misionaris. Bui hita move on. Bui hita keluar sian akka naso maboto dope gabe marbinoto. Ditiki hapogosotta dope bui hita keluar sian hapogosoni. Tahun 10 amang dotinang tapanuli daerah di bawah garis kemiskinan dope. Ale moliate ma disalut akka parbinotoan dohot perkembangan zaman di pasu-pasu halak Batak kepi gudang na pistar gudang na hasia di pature ma hutanabe ngadong bedui muaing di Porsia dok lagu boti Indomare tamang dotinang ngadong be kape na songon di Jakartaon lek musik perkopian ngabui be halak kita isan gaul tarsongok kita na ison. Ngabui mandok nongki jo inna. Dakola di Jakarta be. Basa daka di si borong-borong kudang ka perkopian isi. Tabo musik kopi ni di borong-borong. Ubah ini di bagasan turpukon bohado parbarita nauli. Na poso di debata. Dohot akka jolma na naing arahonon ni debata marhite na posona taurdot mangulahon hata ni debata ubah ini amang dotinang ruas ni HKBP Rawamangun dohot saluhut hita akka na Porsia buado komunikasi tatu parhala dota. Undang-undang songon di huta. Ipaingok situa ibana. Unang sesongoniho amang. Pasitua doho. Abing situa te. Besera padida doho. Abi padida na paingoton. Bohado hita komunikasi laho mangulahon hatani di batado.
hatan di bataon. Pohado hita dinalaho menanggapi saluhut hata na denggan barita na uli na pinasaha ni parhaladota laho si ulahonota di bagasan ngolutta. Bahami saluhut parhalado, hita saluhut parhalado akan sinuru ni debatado. Ala dada holan marbarita na uli tu akka nasomanada Kristus. Ay riko dope marbarita nauli tu akka jolma naong manada Kristus. Makana di dok donuaing garejata dang bersanding tuluar be pola rikot janding tu bagasan. Kudang do jolma maboto hata ni debata alay dang diulahon hatan di bata. Godang do jolma malo patorakon taringo tu holong ni roha. Hape say hosom do di bagasan nguluna. Godang do hita bui patorakon hatan ni di bata. Hape idang taulahon di bagasan nguluta. Ubaheni sending na tu bagasanon, bohado mangulu di bagasan hatan di debata, saurdot parhalado dohot ruas ni huriana, tarpasu-pasu ma huriat taon, molo madalaton, hatan di debata di bagasan nguluna. Ima molo taida mang dotinang di bagasan keinginan manang parsuruan ni debata marhiti Tuhan ta Yesus asa diulahon ganupita alania hamang dotinang asa taargahon haluwaon nasihan Tuhan ta Yesus pola mate ibana tarsilang hehe abisi naik tu banua gijang. Ima laho mandok moliate tu debata. Mangulu di bagasan hatana. Alhamatian ni Kristus Yesus. Dang namandok hita dang uhumon ni debata benon. Uhumon ni debata do hita khobar natahulahon namang dotinang. Alay dang mangulu behita di bagasan ni dosa tai. Alana molotat takas taboto mang dotinang upa ni dosa hamatiyad do. Molodung mate hita dang mate sa leleng na behita. Alay mangulu di bagasan hanguluan nasa leleng na. Alay nata pehita nung nga di palua Tuhan ta Yesus molo akka nataula di bagasan nguluta si sonari dang sa dalanan dohot hata ni debata uhumon ni Tuhan ta ido itahanon. Maut tidak lagi menguasai kita, tetapi Tuhan membawa kita di atas. Apakah kita di atas tidak dihukum? Paahan na taula uhumon ni debatado hita. Aledang siap dang nai dunia na itorui behita, dang na di Hades behita. Kubaheni di bagasan tikion takas taboto di Paulus laho pasahaton hatana tuhuria Korintus. Ramungkin adok siak kita nama boto tarsongo dia do huria Korintuson. Huria Korintuson mamang dotinang na memiliki godang akka parukilon. Minoritas do disan akka si ton Kristus.
godang halak Yahudi, godang halak Romawi, dohot berbagai daerah. Di Huria Korinomma amang detinang, di pajonjong Paulus, ima parpunguani di Huriai. Jala dung pungu akan naporsea. Adong mamuse beraliran-aliran na memecah antara orang-orang yang mengikut Kristus dengan orang-orang yang mengikut Kristus versi B. Di dalam wadah yang tidak beraturan, mereka berada dalam wadah yang tidak beraturan juga. Di taboto ruduk ni Huria manang huta Korintuso namang detinang. Tudang do disi jolma siuton Kristus. HP marsi rendahan. Adong do menganggap do nasitong ngulukod do nasitong nata perap porsia di Kristus kita. Aku yang benar. Molo ketika kita mengatakan kita yang benar, kita mengajak untuk orang mengikuti kita. Itu sesuatu yang baik. Tetapi kalau kita mengatakan kita benar untuk mendiskreditkan orang ataupun untuk merendahkan orang, tang nasi tongi amang detinang. Kebenaran yang utuh hanya milik Tuhan. Ketika kita bisa melakukan apa yang Tuhan inginkan, kebenaran yang Tuhan inginkan, setidaknya kita bisa mengikuti apa yang dikehendaki Tuhan. Jala di bagasan tikyo namang detinang. Godang do akka tantangan ni parbarita nauli. Termasuk pendeta dohot sintua di huriat tahun. Laho mangadopi hamu akka ruas ni huria. Molo didok songonon anon haci rohamuna. Molo didok songonan anon haci rohamuna. Semua proses untuk melakukan pekerjaan Tuhan pasti memiliki tantangan masing-masing. Ubah ini di bagasan sadarion. Minggu patuluhon dung trinitatis. Pohado hita laho pasadahon roha mangulahon lomoni rohani di bata. Ala saluhut jolma na pinili ni di bata. Dangadong agiasada jolma nabui manahan. Nabui mangabati parsuruon dohot pemilihan ni debata di bagasan sa sahalak nagabe na posona. Kebihuingot amang detinang iki masuk kami di sekolah STT HKBP 10 sada tahun na salpu 20 halak dohami. Jala di kampusi, di asramai, adong do peraturan nasotar surat. Neng gabe jolma sejolma-jolma naho, bui do dison. Neng gabe bolis sebolis-bolis na, bui do dison. Neng gabe malaikat marupahon jolma, bui do dison. Dangadong na mga bati akka gerak-gerik hati hai amang dotinang. 20 mahami na masuk. Na tertabal hami gabe padita. Wala na 60.
Jadi di bagasan salhutna akka perdalanan ni prosesi. Dada holan marmeam-meam hata na mandok. Budang do na tarju. Alayo ti do terpilih. Molo gogok kudo pangasahon. Dang na sanggup pau. Molo Enrico Sinaga do pangasahon namang dot tinang di bagasan salhut akka ulokku. Dada tola pau. Alay di pargugui di batado awa mang dot tinang laho pasahaton hatana di tonga-tonga tanuaing. Makana dang iberek kamu nuaing songon nabidar bohiku. Alani gugu nasyad di bata dohot alani lek tinta de. Baheni perbarita nauli tungsada ikon sitioponna. Minta tolong majo tu multimedia membuka Rom 8 ayat 28. Roma 8 ayat 28 tetapi di dalam bahasa Batak. Tak majaha mai tamang dot tinang ate. Rom 8 ayat 28. Bahini taida do amang dot tinang salhut akka ulaon. Namarsada ditua padita di multimedia pemusik song leader akan nasinuruni di batadi. Laho mambahen songon sada haulion di tonga-tonga ni parbarita na ulion. Ima akka parhalado na mangulahon ulaon di tonga-tonga ni parsuruoni. Sajaha ma bahasa Indonesia na, ujaha piandong bahasa Batak na. Ada 2, 3. Jahauma di hata Batakna Rom 8 ayat 28. Alai taboto do salhuna do manupak tunadinggan di akka namarholong ni roha di debata akka najinona sian tahinahian. Jadi persuruan dot akka ulaun di tonga-tonga ni huria baik akka ulaun kategorial permingguan partangyangan ulaun ni debatadoi asalam takasita manada holong ni roha ni debata di bagasan ngulut tabe. Jala taboto do amang dot tinang kami saluhut akan mangulahon ulaun ni Tuhani. Sai dibereng di ida debatado. Jala diukur do akka ulon nami i. Ale Tuhani do mangukur. Tuhani do na menilai lang jolma. Dan kami sama parhalado sama kami menilai akka ulon nami. Ale di nilai debatado songon na tersurat di pangukapon tolu. Ayat sada do ayat 2. Songon do hatana. Ima pernidaan ni si Yohanes di Pulau Patmos. Ima tuhuria Sardis. Natargowar dohamu, natargowar doho na mangulu. Hape na mate do.
parhalado na madok mangulu akka ulonna ikon mangulu di bagasan saluhut pertanggungjawaban. Alana disong di do na targowar doho mangulu hape namate do tarsunggul maho jala patuguma dongammu natadingi akka nanaing mate aidang jupangau di akka ulommu namgo di jolo ni di bataku. Jadi ikon adong do kerja sama mang betinang di hita laho mangulahon hatani di batak. Ala dison di pangukapon manang wahyu disulikiti de batado akka ulaon ni parhalado akka ulaon ni parbarita nauli disulikiti de batado bidoko mangulu hape mate doho danga dong ulam munanggok di jolo ni de batakku. Tidak ada satupun kerjaanmu yang sempurna di hadapan Tuhan. Sianom mahita amang betinang laho pasadahon roha, laho pasadahon diri, mangalo akka tahi ni sibolis, akka ela-ela ni sibolis, akka roha-roha nalaho mamucahon, nalaho saling menuduh, nalaho marsihosoman, marsilatean. Jala sianom mahita borhat, sian permingguat tahun, laho manomot, laho mardalan, mangulahon lomona di bagasan ngulut. Nah tapi godang akka pergumulan tarlumobi di masa pandemi ko namang dotinang taida manakin epistelta jala di ayatonom nakin ayatopat ayatonom ayat 10 godang katantangan mangulahon na dinggan. Molo tabudo mangulahon na dinggan bah tung baca dinggan idaon ni Tuhata 40 tahun molo na tabu mangulahon na dinggan molo na murah mangulahon na dinggan tung baca dinggan si tudo idaon 40 tahun alai ala ulaon na tung baca maol ikon adong do songon pakokopon ni sadani roha di tonga-tonga ni parnguluwatta. Baheni yamang detinang molo nunga hita marsiha holongan. Tung mace denggam masude na poso ni debata makobasi di bagasan holong ni roha. Marsiha holongan mahita. Jupang pehitan no di luar. Boy man non hora samang hora sinang. Molo dao, boy maholan tangan di gijang, manang main mata te. Bawa tu bawa datong amang detinang ate. Molo bawa, tuburu maul di. Ima saluhut perpunguan, saluhut persekutuan yang di dalam kasih. Sehingga para pelayan Tuhan semakin melayani di dalam kasih. Seperti kasih yang ditujukan oleh Tuhan kita Yesus. Kiranya kasih yang dari Tuhan Yesus Kristuslah yang membimbing menuntun kehidupan kita. Partang yang mahita. Mulate madi hatam male Tuhan naung hutangi hok kami di bagasan tikyon. Mulate si tuturo hanamnya le Tuhan. Disaluhut akka na pinilitmu, lohot akan na sinuruma le Tuhan.
Bui tari parnasida laho pasahaton hatami di hutanami, di bangsonami, ima bangso bata ali Tuhan. Kebegodang akka habisuhon, godang akka nadinggan, na idapot tami sian persuromi ali Tuhan. Lam berkembang perdalanan ni perbinotoan, dohot saluhut akka perkembangan di zaman di bagasan ngulu nami. Patau mahami ali Tuhan, mangulahon na hobar tulomo ni roham. Ala jok dohami ali Tuhan, maboto hatam, ala dang mergugu hami mangulahon ni. Suruh matod dimi ali Tuhan paguguhon. Papir to dinami, asa tarulah hami saluhut na ali Tuhan, hatam di ngulu nami. Asa merbungaran ali Tuhan, saluhut holong ni roham. Di tonga-tonga ni akka na porsea, dohot tu akka na soporsea do pe ali Tuhan. Tu koma na madongani pargugui saluhut na posom. Ima parhalado ni huria HKBP Rawamangun. Na partohonan doho na so partohonan ali Tuhan. Bai mahami saluhut na. Ima laho paululihon saluhut pakkobasion. Asalam gadda holong ni roha di tonga-tonga ni pakkobasion name ali Tuhan. Lam tarpasu-pasu ruas ni huriam ali Tuhan, di saluhut akka ulon nami. O matoktong ali Tuhan, nama masu-masu huriam HKBP Rawamangun. Patulus masuk saluhut ali Tuhan. Program ni akka kategorial. Dohot saluhut akka ulaon ni huriam nanaing ulahonon nami ali Tuhan. Di ari-ari na nengro. Jalaho matoktong napatuhot to hami. Saluhut akan nadinggan. Asa tarpatupahami ali Tuhan. Saluhut hatam nang pinasahamu tu akka sisiammu. Asa buhi hami ali Tuhan. Dosong sisiammu mangulahon na hobar tulomo ni roham. Bagasa tikyon ali Tuhan. Martangnya kami tuho. Nunga mardalak kami 2 tahun rap dohot ima sahit. Manang virus COVID-10 sia. Nunga tung mace godang aka korban ale Tuhan. Nunga tung mace godang aka ilu na manetek di saluhut na masaon. Alay pos dorohanami ali Tuhan, di holongmu, tu saluhut akka na tinopam. Pargugui hami ali Tuhan. Palua hami siyan akka sahiton. Asabuhi hami ali Tuhan, ipas madalani ngulo nami. Tiga nupari. Jalabuhi hami ali Tuhan, lam marlas ni roha, madalani ari-ari nami. Martangyang dohami ali Tuhan, tuwaka ruas dohot parhalado ni huriam, na di bagasan halungunon, di bagasan parukilon, di bagasan hapodjoton ali Tuhan. O matoktong na paluahon, mga puli, asa tungal ali Tuhan, tu ari na nengro, boy hami marlas ni roha. Jala tu akka ruas ni huriam ali Tuhan, nya di bagasan parsahiton. Tuko mali Tuhan, napasahaton hamamalum ni parsahiton ni. Asa lammarlas ni roha nasida. Jala di bagasa tikyon managam nasida le Tuhan di holongmu.
di hama malum ni parsahitoni. Ima dongan nami parulian Panjaitan, Demo Banjarnahor, Maraden Harapan Marbun, Naomi Boru Marbun, Putri Boru Tobing, Katrin Saputri Napitupulu, Arya Manurung, Nyonya Lubis Boru Silalahi, Jala adong doa le Tuhan, jadongan nami namar sahiti, na di bagasan proses operasi. O matokto ngale Tuhan, namian di bagasan operasi. Asa boya le Tuhan, mardalan saluhut na prosesi, di bagasan hading ganom. Asa marlas ni roha hamya le Tuhan, manada holongmu di tonga-tonga ni ngulu nami, terlumubi keluarga. Dalam artangyang dohamya le Tuhan, tudongan nami, namar sahid na dirawat di jabu le Tuhan. O matoktong na mangalian ama malum ni parsahitani. Ubat dohot akka si panganon, ima dalam wale Tuhan di bagasan haporson nami, pasahaton hama malum ni parsahitoni. Dohot na di bagasan pemulih pea le Tuhan, pasikop ma hama malum ni sahiti. Saboy nasida mangulahon akka ulon nasida. Marlas ni roha asar marolopolop nasida le Tuhan, manada holongmu di bagasan ngulu nabi. Kabor hak mahami le Tuhan sian bagasmon laho mangulahon akka ulon nami. O matoktong manglen hagugod di hami, maniroi hami marhiti to dimi, asa mangulu hami di bagasan holong ni roham. Atong sahat di ho mangulu nami. Pupuji hami maho ale Tuhan, marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapapungu mapiliata, marede mahita. Sai patah
mangyak mapeliat. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na malutu. Upasat kami masyan na nilehom mi tu hami, pelian nami tu ho. Sejalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa uparhasya kami pilianon, pati bulhon hara jammu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Uhai marohanami, marhiti-hiti to dim, asalam utadahami godang di silehon-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami mandop mulyate tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguar, say Roma harajon, say saut malomo ni roham, di Banua tongaun, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadaryon hanguluan siapa hari. Say sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mamu di bagasan dami, kalau hamuma pasu-pasu sian Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasarhon ma damena tutodim. Min. Horas madihita mang dotinang. Selamat hari Minggu. Di bagasan Minggu tasadarion. Biaraho dohita asalam martabba holong nirohata di bagasan nguluta. Asa mangulu dalam mangulahon holong nirohani Kristusi hita di bagasan nguluta be. Tuhatama nama dongani hita dohot mamasuk-masuk hita. Horas madihita saluhutna.